Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tok Khalifa bar çekiyorum. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı ve sakın like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Evet, geldim. Şimdi bir bakalım yani. Depremden dolayı buraya gelmek kaldım. Kartımı aldım. Zaten üstünde yoktu. Şu dergilerde önceden bırakmıştım. Eski kalmam bunların benim. O yüzden böyle koymak istiyorum. Burada kalan galiba. Sorayım birbirinden. Merhaba. Merhaba. Ben hayvan almaya gelmiştim de. Bir de deprem için. Evet, hemen bakalım. Evet, gelmişsiniz. İşlerinizi açıklayacağım. 97 mi? Evet. 50 odanız. 50. Yani birinci oda. Şöyle böyle bir şeyler var. Bunları alın. Böyle topları falan böyle her şey var. Böyle kapları var. Böyle eşyası var. Bir tek bunlar kaldı. Alın isterseniz. Köpeği çok akıllıdır. Tamam. Şöyle gel bakalım ufaklık. Galiba hayvan odası burası. Şöyle. Arkadaşlar süre bitiyor.